Estamos en un nuevo video, estoy yo y mi hermano. ¡Ati! Pero no estamos felices porque estamos enojados con todo lo que pasó ayer. Pasaron muchas cosas, ¿viste? Sí. Bueno, muchas no. Tengo miedo de que acá pasen muchas cosas. Bueno, estamos acá porque fui al baño. Perdón. Bueno, como les venía diciendo, tengo mucho miedo de que me pasen más cosas que vienen de ahí, de esa maldita casa allá. La verdad que yo ya estoy completamente cansado, tengo bastante miedo, tengo todo, pero todo por ustedes, todo por traerle el contenido que se merecen. ¡Ay! ¡La puta madre! ¡No! ¡Un líquido! ¡Ay, la concha! ¡Ay! ¡Pegaron la pared! ¡No! ¡Vení, Octavio! ¡Escóndete! ¡Ay, la concha de la lora! ¡Ay, vení! Octavio, ¿sabes lo que había? Ay, me pasó de todo. Ay, ¿estás bien? ¿Sabes lo que pasó? Estaba yo tranquilo diciéndole a la gente, me tiraron una piedra, tiraron la tijera, después encontré un líquido y después una nota y se escuchó un golpazo. Se cortó la luz. Ay, Dios. Ay, la concha. Ay. Salí. Yo salgo primero. No, yo salgo primero, dije. Ay, la puta. Ay, Dios, mira, vení. Mira, la fucking tijera, la maldita tijera. Un maldito líquido allá. What the fuck? ¿Qué? What the? Perdón por los insultos. Ay, Dios. ¿Qué carajo haces tú? ¿Por qué está rojo? Ay. ¿Qué pasó? Vení. Mira la maldita piedra. Acá se escuchó hasta un golpazo. Mira. Mira la piedra. ¡No pierdo! Una carta de acá. Ay. Tranquilo, chicos. Somos valientes, tenemos que ver todo. Ay, Dios mío. Ay. Primero lo que pasó fue que esta piedra me la tiraron así. Luego la tijera la tiraron así. O sea, mira, todo pasó muy rápido. Todo pasó muy rápido. Todo pasó en un abrir y cerrar de ojos. Yo estaba acá tranquilamente diciéndole a los chicos algo y de la nada me tiran desde ahí una piedra que cae toda ahí. Después yo vengo corriendo y cuando vengo corriendo acá tiran la tijera así. Después me escondo acá y veo esto. Veo que está ahí rojo. Entonces salgo. Cuando salgo me doy vuelta y está el maldito fucking vaso acá. Y después cuando sigo se escucha como que se corta la luz, así. Se escucha como así y después se escuchó un golpazo. Se escuchó un golpazo que hizo así como así. Y después cuando vine acá apareció la maldita carta acá. O sea, no estoy entendiendo nada. Ay. Vamos a ver todo. Bueno, lo de la piedra y lo de la tijera ya pasó. O sea, que ya pasó todo, pero sigue pasando, mirá. Hermanito. Lo de la piedra. Hermanito, también.
Sí. La piedra y la tijera que se cayeron son normales. Bueno, no son normales. Primero, la tijera. Esta tijera yo la había puesto acá porque estaba cortando un papel. Y de la nada hizo que eso me mandó bien. Bien. Me recagué. Y después la maldita piedra, esto que fue lo primero de todo, me la tiraron desde por allá, o por acá me parece, me tiraron. Y luego que tiran eso, tiraron la tijera, como ya te dije. Y cuando vengo acá, está la maldita cosa esta, loco. ¿Qué es esto? ¿Por qué está rojo? No entiendo, mirá. ¿No te la volcó? Vamos de tabú. Vamos de tabú. Creo que No entiendo. Y después, cuando vengo acá, está este vaso. ¿Sangre? ¿Esto qué? ¡Ah! La sangre. Estaba ahí. A ver. A ver si esto. Mirá, hay venitas. Hay venitas ahí. ¿Se ve? ¿Se ve? Había venitas. Hay venitas. Bueno, después de esa maldita cosa, hay vine acá, se cortó la luz y se escuchó un golpazo así. Y no entiendo porque esto no está hueco, porque si vemos, está esto. Así que es imposible que esté hueco. Pero ¿cómo le pegaron entonces? ¿Cómo le pegaron? Después de esa fucking cosa, me apareció la carta acá. Vamos a leer la carta, Octavio. Vamos a leer la carta. Uy, Dios mío. Vení, vamos a leerla todos. Vamos a leerla, a ver, dice. A ver. ¿Se ve? Creo que sí. A ver, vení. Mira. ¿Se vino la luz? Sí, vino. Volvió. Ah, mira, vení. Mira. ¿Qué dice? Mira. ¿Qué llave? Espera, se escuchó como una llave. No. Espera, mira. No sé, mira. Dice, si eres tan valiente como dices, ven a la casa rosa y blanca. ¿Qué? ¡Ay! ¿Qué? ¡Una llave! ¡La llave! ¡No! ¡Qué miedo! No puede ser. ¿Qué mierda me metí? No puede ser. Chicos, voy a dejar el video con esto. Porque estoy en shock. No puedo hablar, no puedo. Les voy a dejar con todo acá. Pero la verdad que me da un miedo. Me pintaron acá la recon. No, me pintaron acá. No. Voy a dejarles con esta imagen, chicos. Más tétrica que no sé qué. Y
Y encima que se escuchó un ruido como que si fuera un cinto, a ver, como si fuera un cinto. Bueno, antes al principio había sonado, no lo puedo grabar, que eso me dio bronca. Que antes de empezar el video con Octavio escuchó un ruido así. ¿O no, Oti? Les voy a dejar con esto. Cuando llueve